Croeso i noson Zoom unedol ola Taith Lle Chi, lle dyn ni'n ceisio estyn allan at gymunedau yr ardaloedd chwarelyddol a thu hwnt drwy gyfrwng Zoom. Mae'r daith bron ar ben. Wel, bydd rhai ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn y cyflwyniadau hyn trwy'r wythnos yn gwybod erbyn hyn bod 'na ddwy elfen uh, i daith lle chi. Yn ystod y dydd, dwi wedi bod yn cerdded uh, o ardal chwarelyddol i ardal i'r ardal nesaf gan bostio uh, sylwadau a lluniau ar Twitter, os da chi eisiau cael golwg arnyn nhw. Mae'r link ar waelod y tudalen. Heddiw mi gychwynnes i o Borth Penrhyn, a mynd heibio Castell Penrhyn ac wedyn uh, i fyny a fi i Bethesda, gan ddilyn y llwybr sydd wedi ei nodi yn y llyfr yma, uh, Llwybr Llechi Eryri gan Aled Owen. Os nad oes gennych chi gopi yn barod, allai argymell y llyfr i chi. Wel, dyna'r elfen gynta' yn daith lle chi. Yr ail elfen, wrth gwrs, ydy'r cyfarfodydd nosweithiol, lle dwi wedi bod yn cael cwmni beirdd a chantorion yr ardaloedd chwarelyddol, a rheini gyd wedi derbyn gwahoddiad gin i i lunio cerdd neu gân newydd sydd yn cyfleu rhywbeth am i browydd genedigol nhw ac am y dreftadaeth chwarelyddol. Ac os ydych chi wedi colli unrhyw un o'r caneuon neu'r cerddi yma ac yn awyddus i gweld nhw, maen nhw ar gael o hyd ar dudalen Facebook Llechi Cymru Wales Slate. Ond heno, dyn ni'n cyrraedd pen y daith ym Methesda ac yn ymuno â mi mae'r cerddor, yr actores a'r gantores Lisa Jane Brown. Croeso aton ni Lisa. Diolch yn fawr. Hefo'r grŵp uh, Nain Bach, wrth gwrs, ti wedi arfer teithio o gwmpas y byd, falle ddim yn y misoedd dwytha, ond buan y daw hynny'n ôl gobeithio. Ond dod nôl i Bethesda, dyna dy hanes di bob tro, ynde? Dod yn ôl ma' rhywun i Pesda bob tro. Yym jyst y, tibod, pe- unwaith ti'n troi'r gornel 'na o Fangor a ti'n dod am y mynyddoedd. A dwi'n meddwl bod ni gyd sy'n dod o Pesda jyst yn gweld y carneddau yn eu cyfanrwydd yn mynd, "Ah, dwi adra 'lly." A ma' jyst y teimlad 'na, yym, tibod, dio'm ots lle ti 'di bod, hyd yn oed os ti jyst 'di picio i Fangor neu ti 'di bod yn wneud gig yn Hanoi, yym, yr un teimlad ydi o o jyst yr, tibod, yr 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 teimlad 'na o bo' chdi'n saff yng nghesel y mynyddoedd mewn ffordd. Wedyn ia, dwi'n dwi dwi 'di dod adra yn diwadd yym, ac yn byw pump drws i lawr o lle ges i'n magu. So dwi'n byw, yym, tibod, yng nghysur tŷ fy nain hefyd. So ma' rhwng y bedair wal 'ma, yym, heb sôn am lle ma'r bedair wal yn y tirwedd, yn rywbeth cysurus, yym, ac yn edrych ar y chwarel yym, o fama 'wan wedyn, ia, adra. Wel, diolch i ti. Gawn ni, gawn ni gyfle i glywed mwy o dy hanes di nes ymlaen, mwy o hanes Nain Bach, mwy o hanes Bethesda, ac yn wir, wrth gwrs, mi gawn ni gyfle i glywed y trac uh, ti wedi wneud i ni. Bydd hynny'n bremier byd eang, cofiwch, felly aroswch hefo ni ar gyfer hynny. Ond cyn hynny, chydig o fanylion am be di pwrpas taith lle chi. Mae Taith Lle Chi yn rhan o brosiect ehangach sy'n ceisio dathlu uh, treftadaeth diwylliannol a diwydiannol yr ardaloedd chwarelyddol yma sydd o'n cwmpas ni yma yng Ngwynedd. A mae nifer o gwmnïau lleol a chyrff cyhoeddus wedi dod ynghyd dan adain Cyngor Gwynedd neu dan arweiniad Cyngor Gwynedd i gyflwyno cais i UNESCO i geisio sicrhau statws treftadaeth y byd i'r ardaloedd hyn. Mae yna dros 1,000 o safleoedd treftadaeth y byd i'w gael, ac mae rhai ohonyn nhw yma yng Nghymru. Ffwrneisi a Big Pit ym Mlaenafon, camlas a thraphont dŵr ym Mhontcysyllte, ac wedyn mae gynnon ni Cestyll Edwart a'r trefi caerog yng Nghaernarfon, Harlech, Conwy a Biwmares. Ac er mwyn egluro pwysigrwydd ardal Bethesda fel rhan o'r cais at UNESCO i sicrhau statws treftadaeth y byd i ardaloedd chwarelyddol Gwynedd, dyma'r hanesydd Doctor Dafydd Gwyn. Dyffryn Ogwen mewn gwirionedd ydy un o prif ardaloedd chwarelyddol Gogledd Orllewin Cymru. Mae'n agos at 'y nghalon i, ym Methesda ges i 'y magu cynnar, mae gynna i gysylltiad agos iawn at y dyffryn. Ond beth sy'n diddorol ydy ffordd um, y dyffryn yn ddangos bob elfen o chwarelyddiaeth. Nid jyst y chwarel ei hun, ond pentrefi lle catrefwyd y, y gweithwyr, y patrymau gwahanol yn y, tre, y pentrefi a threfi hefyd, um, systemau cludiant rhwng y chwarel a'r porthladd, ac wrth gwrs dylanwad teulu Penrhyn a Chastell y Penrhyn dros y dyffryn. Dyfodiad arian i ogledd-orllewin Cymru trwy planhigfeydd India'r Gorllewin ac wrth gwrs y system o gaethweisiaeth. Heb arian teulu Penrhyn na fasa'r dyffryn wedi datblygu ar y raddfa da ni'n gweld erbyn hyn. So mae 'na eironi mawr yn hynny, um, trwy system creulon yn y gwledydd pell, daeth y cymuned Cymreig, Bethesda a llefydd eraill yn y dyffryn. I gychwyn efo'r chwarel, wrth gwrs, oedd y, y graig yn fertigol yn chwarel y Penrhyn, felly oedd rhaid i'r chwarelwyr mynd at y graig mewn system o bonciau. Dyfeiswyd y system yn ôl pob golwg yn chwarel y Penrhyn. Daeth manager newydd i mewn yn y deunawfed ganrif, o Loegr, ac y fo nath cyflwyno y system o bonciau. Mae yna dystiolaeth bod chwareli Rufeinig mewn nifer o lefydd wedi defnyddio'r fashion system, ond uh, yn y byd modern, chwarel Penrhyn oedd yr un nath cyflwyno y system i'r diwydiant chwarelyddol. Ac y fo nath cael gwarad o'r rwbal dros tomennydd mawr, ac hefyd um, i gyflwyno system rheilffyrdd mewnol yn y chwarel. So, Chwarel y Penrhyn oedd y gyntaf un i wneud defnydd o reilffyrdd yn hytrach na cheffyl a throl neu berfeydd. Um, hefyd, wrth gwrs, o' 'na reilffordd eitha cynnar o'r chwarel i'r porthladd, ac oedd hynny'n chwyldroawl yn ei dechnoleg. Uh, felin llifio hefyd, uh, cynnar iawn yn y Felin Fawr. Uh, yn fanno, dyfeiswyd y llu gron am y tro cynta i dorri garreg yn y byd. Uh, cysylltiad efo'r llynges yn Portsmouth oedd yn defnyddio fashion system i greu llongau. Felly oedd yna cysylltiadau mawr dros Prydain Fawr oherwydd argaeledd arian a gwybodaeth gyn teulu Penrhyn. Ond wrth gwrs, y, y peth da ni'n cofio ydy'r helynt rhwngtha nhw a'r chwarelwyr, y gymdeithas clos o chwarelwyr ddechreuodd ymgartrefu yn Bethesda. Rwan, sefydlwyd Bethesda ar darn bach o dir nad oedd yn perthyn i'r arglwydd, a mae hynny'n bwysig. Oedd Bethesda yn lle annibynnol. Oedd y capel cyntaf ym Methesda reit ar y ffin rhwng stad y Penrhyn a stad y Coetmor. A mewn ffordd, oedd y chwarelwyr yn deud, nid pobl chi ydan ni, dan ni'n pobl annibynnol, ac yn y fan hyn, diolch yn fawr, nawn ni codi ein capel. Mae Mynydd Llandygai yn hollol wahanol. Um, ar stad y Penrhyn, gerddi a cua bychan y gosodwyd allan gyn asiant teulu Penrhyn, ac y syniad yn fanno oedd creu pobl oedd yn adnabod dylanwad y stad, eu gyfrifoldeb nhw tuag at y stad, ac hefyd eu gwaith yn y chwarel. Um, Tregarth eto, wrth gwrs, uh, mae pobl yn dweud yn Nhregarth oedd y pobl oedd yn mynd yn ôl i chwarel yn ystod y streic yn byw. Wel, mae hynny yn wir, ond oedd Tregarth ar stad y Penrhyn ac oedd modd i deulu Penrhyn dominyddu'r lle, deud be di be. Um, Bethesda oedd y lle annibynnol. Ac wrth gwrs, oedd yr hen drefn chwarelyddol yn parhau tan y chwedegau. Dwi'n cofio y trên stêm yn mynd â'r llechi i lawr o'r Felin Fawr i'r porthladd. Oedd y chwarel yn dal i weithio ar systemau Fictoraidd, Edwardaidd, erbyn canol yr ugeinfed ganrif. Unwaith daeth McAlpines i mewn, oedden nhw'n deud yn syth, we're not having this. Time to modernise, thank you very much. A dyna be digwyddodd, lorïau mawr ym mhob man, cael gwarad o reilffyrdd, um, creu melina newydd ar bonc Red Lion, newid yn gyfan gwbl. Ond eto, wrth gwrs, mae sgiliau chwarael yn parhau, chwarael y Penrhyn dal i gyflogi um, 150 o bobl, felly yr hen drefn sy'n mynd yn ôl i'r deunawfed ganrif, os, os nad y canol oesoedd, yn, yn amlwg yn y chwarel. Da ni'n gweld pobl yn dilyn y graig yn union yr un system sydd wedi parhau um, o'r deunawfed ganrif ymlaen. Diolch yn fawr iawn, Doctor Dafydd Gwyn, a mae'n braf iawn cael troi'n ôl i sgwrsio hefo Lisa Jane Brown unwaith yn rhagor. Lisa, faint mae Pesda wedi dylanwadu arnoch chdi yn greadigol? Wel, t'wod, pen ti'n meddwl amdan ysgolion cynradd, mynd i Ysgol Sul, yym, t'mod, boreau coffi hyd yn oed, t'mod, yr pethau cymunedol sydd yn digwydd yma, bob dim sydd 'di mynd ymlaen yn Neuadd Ogwen dros y canrifoedd. Wrth gwrs, dan ni, t'mod, a dim jyst yn Pesda, ond yng Nghymru dydan, ond yn enwedig yn Pesda, dan ni 'di cael ein amgylchynu mewn ffordd ag celf yym ag cerdd a bob math o bethau, tibod. Yym... Cyfleon falle. Deud eto? A cyfleon perfformio. Y cyfleon, yn sicr y cyfleon. Y cyfleon yn yr ysgol, ta faint dan ni'n ganu ac yn actio fel rhan o'n diwylliant ni mewn ffordd. Ac yn sicr yn yr ysgolion cynradd yma, ma' 'na bwyslais ar hynny. Yym. Ar ganu'n iach mewn ffordd. Wedyn, yym, dwi'n ffodus yn hynny o beth. Ac wrth gwrs, tibod, cyngherddau yn y capeli, ma' bob dim fela yn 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 gwaedu fewn i chdi'n greadigol. Ond wedyn y peth mwya, 'swn i'n ddeud, ydy'r hanes y lle 'ma a'r tirwedd i fi. Yym, jyst yr, tibod, yr yr troedio'r llwybrau, mae o isio chdi, mae o yna chdi wedyn, ti isio deud amdano fo, ti isio deud am y prydferthwch, ti isio rhannu be ti 'di weld, y bwncath, neu teimlad dŵr oer, tibod, a'i ogla fo ar dy groen di, neu sut ma' hen lechan boeth yn teimlo o dan dy goes di ar ddiwrnod haf, tibod, neu llechan oer. Dan ni gyd yn gwybod be mae llechan oer yn teimlo fel o dan dy ben ôl di. Ond eto, mae rhannu'r synhwyrau yna i gyd yn yn rhan mowr ohona fi, ac fedri di'm helpu fo yn nofio yn Afon Ogwan ac yn Llyn Droell ac yn y llefydd 'ma o brydferthwch, tibod, o'r harddwch pur. Ti isio jyst siarad amdanyn nhw. Wedyn sy'n rhyfedd bod 'na lot o artistiaid, beirdd, cerddorion yn dod o Fethesda. Dwi dwi'n siŵr na oherwydd y prydferthwch, y caledi, a'r gymuned glos sydd ohoni ydy hynna hefyd, tibod. Ti wedi cyfeirio fan'na at yr hanes. Pa mor ymwybodol, neu faint o'r hanes yna oeddech chi'n cael yn yr ysgol wrth dyfu fyny 'lly? Dwi'n cofio un gân o ysgol 'wan, trowsus, melfa, reda, braces, sgidiau hoelio mawr. Tibod, y math yna o beth. So dan ni'n canu ac yn tibod, codi'n cap i chwarelwyr yn yn ysgolion cynradd ac uwchradd yn lleol ers erioed 'lly. So ti'n plethu hynna efo hanes dy gyndeidiau di. So, a ti'n gael o trwy dy addysg. Ac wrth gwrs, mae o mor berthnasol. Tibod, dwi isio gwybod am hanes y chwarel cyn bo' fi'n gwybod am hanes dim byd arall, yn enwedig dros y ffin yn Lloegr, os gwelwch yn dda. Tibod, tibod, so, dan ni'n ffodus yn Bethesda fod o'n rhan annatod ohonan ni, achos fedri di'm helpu fo. A wedyn, wrth gwrs, mae streic fawr yn rhywbeth dan ni yn, be 'di'r gair iawn, o'n i'n mynd i ddeud ddathlu, wrth gwrs dim dathlu, ia, dathlu'r cryfder a dathlu'r caledi a'r, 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 a'r sefyll yn gadarn efo'n gilydd. Ond wrth gwrs mae o'n, tibod, mae'n rhywbeth dan ni dal yn siarad am 'wan. Tibod, fedri di'm, ma' 'na res o dai yn yn Tregarth ac, tibod, os ti'n nabod rywun sy 'di prynu tŷ 'na, ti fel, "Ww!" Tibod, tŷ'r bradwyr so oedd heina 'lly, math o beth. A tibod, ma' 'na dal gofnod a cofnodi a cofio math o beth a a a trafod mewn ffordd. Ac yn sicr mae hwnna, hanes y streic, yn rywbeth mawr i fi, achos bo' fi licio mynd i fyd petha a mynd fel actores, ma' ma' siŵr ma' ma' raid i chdi fynd i tu ôl i gig a gwaed pethau er mwyn medru teimlo mewn ffordd. Ac mae hwnna yn wir amdan yng ngherddoriaeth i a'r ffordd dwi'n sgwennu. Dwi isio teimlo, dwi isio cofio. A wedyn wrth gwrs ma' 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 hanes y streic yn rhywbeth mor enfawr. Y llwgu, y caledi, y cadernid, tibod, Lord Penrhyn, ach, bob dim 'lly yn yn rywbeth, mae o'n stori, tibod, wers i chlywed, dydi. Wel, yn sicr, a mae wedi bod yn tipyn o ryfeddod i fi i weld, fel rhywun o tu allan i Bethesda, dod i ddeall mor, mor fyw ydy'r ymwybyddiaeth o'r streic fawr hyd heddiw. Hynny yw, mae pob i weld yn gwybod, os oes gen nhw reiddiau mynd mor bell yn ôl o hynny, ar ba ochr oedden nhw, p'un ai oedden nhw ar ochr y cynffonwyr a'r bradwyr oedd wedi torri'r streic, neu ar ochr y rhai oedd wedi cadw'r aros allan tan, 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 tan y diwedd un. Dwi'n mynd deud felly bod y tynnu coes, tynnu coes digon ysgafn falle di erbyn, erbyn heddiw, tra falle cenedlaeth neu ddwy yn ôl fysa bobl di bod yn, fysa yna mwy o ych yn perthyn i ryw bobl yn edliw hynny i'w gilydd. Ond wedi deud hynny i gyd, da ni'n sôn am rhywbeth ddigwyddodd 120 o flynyddoedd yn ôl, mae'n syndod bod y peth mor, mor fyw i chi o hyd. Yndi, a t'od dwi'n meddwl bod o unai'n fyw i chdi neu ti jyst ddim yn meddwl amdano fo, ond i rywun sydd yn licio mynd am dro i'r sbyty chwarel neu sydd yn licio yym tibod yy pen dwi'n Neuadd Ogwan er enghraifft, a pen dwi yn y neuadd fawr yna, dwi'n dueddol o jyst edrych o'n nghwmpas a meddwl, wow, be am yr tibod cyfarfodydd a ballu, a'r gweiddi a'r clochdar a bob dim oedd yn mynd ymlaen yn y neuadd 'ma, a'r dynion rhan fwya' yn dod at ei gilydd ac yn cega ac yn rhannu ac yn dwrdio ac yn siarad yn boliticaidd. Yym, tibod, ma' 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 pethau'n atsain rhwng waliau yn rywbeth sydd yn fyw i fi, ac felly dwi'n licio mynd i Cefnfaes neu i Neuadd Ogwan, a fel dwi'n deud, adfeilion fel Ysbyty Chwarel, neu pen dwi'n ffeindio hen lwybr a hen, hen giât neu gamfa, a dwi wedyn jyst yn dychmygu esgid pwy sy 'di mynd ar hon a ballu, a be oedd y teimlad, tibod, oedd o'n ystod y streic a fatha. Dwi'n romansio pethau yn 'y mhen mewn ffordd, tibod, yym, ia, fela fela dwi'n meddwl mewn ffordd. Tywyll, mi wn. Ond yym, ond ia, mae'n eitha dramatig dydy, ac yn ac yn ac yn ffordd o gofio rili ac adnabod a parchu a diolch rili i'n cyndeidiau ni ac i bobl sydd wedi ffurfio'r gymuned 'ma a'n bedi hi. Achos mae 'na reswm pam bod ni dal yn gymuned glos a pam bod 'na dal bethau cymunedol gwych yn mynd ymlaen yma. Yym, tibod, fedri di'm fedri di'm helpu fo, mae'r stencil yma bron yn barod 'lly wedyn, tibod, ma' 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 ma'r amlinelliad yna yn yn parhau mewn ffordd, ac mae o'n mae o'n rywbeth sy'n cyffroi yn sicr, ac yn ac yn rhoi gobaith, so rhoi gobaith i'r dyfodol hefyd pan ma' tibod, tynged yr iaith a bob dim mewn gymaint o beryl 'lly, ti ti tibod, ma' 'na obaith yn Bethesda. Yn y gan, ti wedi mynd nôl at bwnc y, y streic fawr, hynny yw, yn y gan ti wedi wneud i ni, dyn ni ar fin clywed mewn chydig o funudau 'lly. Streic fawr di'r pwnc, ond ti wedi mynd ati o ongl fymryn yn wahanol. Do, dwi wedi. Yym, o'n i yn perfformio yn Chwalfa, yn perfformio Theatr Genedlaethol yn Pontio, ac o'n i'n chwarae rhan amryw ferch yn hi. Ond wedyn wrth gwrs mynd o dan gig a gwaed y merched yym yn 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 yng nghyd-destun tibod yn rhan i fel actores yn Chwalfa, sylweddoli bod 'na'm lot o gig a gwaed bron ar y cymeriadau, achos bod tibod llais y ferch mor yym wel, mor ddistaw mewn ffordd, does 'na'm cofnodion, does 'na ddim lot, yym, tibod, cyff- ti'n gallu cyffwrdd yno fo yn yn hanes y ferch yn ystod y streic. Ac ac y syniad 'ma bod y merched yn ddistaw a jyst yn llnau'r parad ac ddim yn rili deud dim byd. Ond dwi'n anghytuno, wrth gwrs mi oedd merched yn boliticaidd, pryd na iddyn nhw gallu dangos o neu beidio 'lly. Yym, so jyst y syniad 'ma oedd gen i tra yn sgwennu Hwtian Cregyn oedd egin syniad o rywbeth wnaeth bosib, wnaeth ddigwydd, sef y merched yn dod at ei gilydd wrth Bont y Tŵr ac fel protest yn hwtian trwy gregyn o Aber Menai, mae'n siŵr, yym, ar y bradwyr oedd yn dod dros y bont ac yn 'di cymryd punt y gynffon a 'di mynd yn ôl i'r chwarel. Yym, a jyst y syniad 'ma bod gynnon nhw'm llais. Oedden nhw methu cyfarfod tu allan i Capel Jerusalem efo placards a tibod, dangos i tibod, i i yym eu teimladau 'lly. Fatha oedd y dynion yn gallu wneud, oedden nhw'n dod at ei gilydd yn eu cannoedd, yn eu miloedd ac yn martsio lawr i Gastell Penrhyn, ac oedd y ddynas yn deud ta-ta a ffwrdd â nhw 'lly ac mynd yn ôl i'w tai ac bod yn ddistaw? Na. Siŵr gen i bod y merched yn dod at ei gilydd ac wrth gwrs mi wnaethon nhw, dan ni'n gwybod hyn, a ffurfio côr a bob math o bethau. Ond be oedd eu llais nhw ta? Wedyn dwi'n dychmygu yr yr... ah, just yr angerdd 'ma a just yr teimlad 'ma o fewn y chwiorydd a'r boen, os oedd, dwi'n meddwl amdan fi a'n chwaer Karen, da ni'n agos, da ni'n ffrindiau, ond be os oedd ei gŵr hi 'di cymryd punt y gynffon a 'di mynd i nôl yn chwaral, a ngŵr i yn y capeli yn Neuadd Ogwan yn trio ffurfio undeb a bob man, ac y rhwyg yna ta, y chwalfa 'na. Fyswn ni'm yn cael siarad efo'n chwaer, 'swn i'm yn siarad efo'n chwaer, byth, byth, bythoedd eto wedyn. So mae'r gân yn ymchwilio y teimlad yna o, ia, cael yr atgasedd 'na at y bradwyr oedd yn stampio eu traed ac yn mynd yn ôl i'r chwarel yn llechwraidd ac yn, tibod, dwi 'di gallu dychmygu y cefngrwn a'r jyst yr, oh God, y siom a'r teimlo'n afiach. A wedyn y merched 'ma jyst yn, yr unig beth oedden nhw'n gallu neud oedd jyst y sŵn hwtian 'ma drwy gregyn. Ma' 'na jyst rhywbeth am y ddelwedd 'ma, codi ffrogia, cwrcwd i lawr a jyst hwtian 'lly. A dyna be 'di'r gân i fi. A wedyn yn yr gutgan, ma' 'na ryw fath o, oes, ma' 'na atgasedd tuag at y bradwyr, ond wedyn, oh, ma' 'na jyst cofio am y chwiorydd sydd yn llwgu a sydd, t'mo', so ma'n mynd, er mwyn chwiorydd eraill sy'n disgwyl bob awr yn dirion am eu gwyr, er mwyn chwiorydd eraill sy'n llwgu'n ddi-nam yn ddi-stŵr wrth eu gwyr. T'mod, ar jyst y syniad 'ma bod y teuluoedd wedi diodda, plant wedi marw, merched wedi marw, dim bwyd, dim moddion, dim modd. Felly ia, mae'n rhyw fath o gydnabod y protest yna a'r teimlad ac ia, fel merch, fel dynas o Pesda, mae gen i ddiddordeb yn llais ar ôl y ddynas ar y pryd. Wel, mae'n gân bwerus iawn, a dyn ni ar fin i chlywed ti, ond fysai'n deg i ddeud, o ran trefniant y gân, bod chi wedi mynd i ryw gyfeiriad cerddorol fymryn yn wahanol? Do, mae hwn yn gychwyn taith llwybr newydd i Nain Bach wrach. Da ni'n gweithio efo Andy Gangadeen. Mae o'n drymiwr, di drymio efo'r Spice Girls ac oedd yn chwarae'r Mezzanine Massive Attack, yn chwarae efo The Bays. So mae o'n dim yn unig yn drymiwr a mae o'n drymio efo Nain Bach wan, ond mae o hefyd yn, wel, dim cyd sgwennu'r caneuon, ond cyd drefnu'r caneuon efo ni o rwan ymlaen, er mwyn rhoi yr gogwydd a'r cyfeiriad gwahanol yma i ni. Felly, nes i sgwennu Hwtian a wedyn mynd at Andy sydd wedi roid rhyw kind of gwedd electronig iddi hi sydd, ia, sydd yn template mewn ffordd i gyfeiriad newydd Nain Bach mewn ffordd. Ac beth sy'n ddiddorol ydy bod fi wedi rhoi y gân, yr melody a'r geiriau ac di chwarae hi ar y piano math o beth. A wedyn yn ddi-deimlad mae o di mynd a di sgwennu y trefniant iddi hi. Ond beth sy'n grêt ydy mae di creu y tensiwn yna. A wedyn mae yna rhyw fath o ryddhad hefyd pan mae'r drums yn dod i fewn neu rhyw fath o ryw, t'mod, dwi'm yn gwybod, ryw fartsio neu rywbeth, t'mod, sydd yn grêt, achos os ti'n creu miwsig eitha intense a dramatig i fynd efo stori dramatig a t'mod, mae o'n gallu mynd yn bach yn eggy, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl bod o'n rili neis bod o 'di rhoid yr gofod yna i beth sy'n cael ei ddeud a wedyn creu tensiwn a mae o jyst yn adeiladu ac yn adeiladu a wedyn yn rhyw fath o ryw rhyddhau. Fel cerddoriaeth dawns de, a dwi 'di bod yn mewn rêfs, amryw rêf, lle mae yna densiwn a rhyddhad yn y cerddoriaeth, Chwarel Dorothea, yn Zig Zags, yn Llanberis, ti'n bod lle, yn y 90au. Dyna lle o'n i'n gwario fy arddegau bob penwythnos yn dawnsio ar y llethrau a sŵn y lechan o dan draed. Wedyn mae o ryw fath o ryw, ia, mae o fatha ryw gylch bach, dwi'n meddwl. Ie. Yeah. Wel, os di hynny'n dod â rhyw egni cyfoes mewn i'r gân, ti hefyd wedi mynd nôl i'r gorffennol trwy ddyfynnu ambell i ddarn o ddarn bach o bryddest y briodas Caradog Prichard. Ti'n dipyn o ffan o'i waith o? O, dwi'n ffan mawr o waith Caradog Prichard. T'mod, di gorfod stydio Un Nos Ola Leuad yn yr ysgol, gorfod, gwarth o beth. Ond am lwcus, t'mod, oedden ni, bod ni'n cael gwneud hwnna i lefel A. Ac wedyn, dwi'n ffan mawr o Caradog Prichard, dwi hefyd yn ffan mawr o Ieuan Wyn, a dwi yn dueddol o ddefnyddio cewri beirdd y fro. Yym, dwi'n dibynnu lot ar Ieu Wyn, dwi wastad yn mynd â ngwaith iddo fo i jyst i jecio, ac ar lefel hanesyddol hefyd, ma' Ieuan Wyn yn helpu fi lot efo petha fela. Ond o ran Caradog Prichard, dwi'n meddwl, os o'n i'n dychmygu y merched yn Bont y Tŵr, yn y goedwig yn fan'na rhwng y chwarel a Bont y Tŵr, o'n i'n methu sgwennu dim byd gwell na "Mae'r daith i lawr y nant yn hir a'r nos yn dawel dawel, bydd stelcian ennyd wrth bont y tŵr", tibod, wrth llyn bach diog ym Mhont y Tŵr. Achos mae Caradog 'di gwneud o 100,000 gwell na fi. Ac wedyn efo caniatâd ei ferch o, Mari, fydda i'n rhannu a gweld os 'di o'n bosib i gydweithio efo Caradog Prichard mewn ffordd i blethu, tibod, hen waith a gwaith newydd, ond dwi'n gobeithio drwy greu yr un un fath o deimlad. Ac wrth gwrs, oedd Caradog Prichard, mynd o, pan nath o yma, oedd o'n sgwennu fwyaf am y lle. Ac ella bod 'na ryw debygrwydd yn hynna hefyd, bod fi 'di dod o 'ma, 'di mynd o 'ma a 'di dod yn dôl, a gweld yr un un pethau mewn ffordd. A hanes Caradog Prichard, wrth gwrs, yn cynrychioli cymhlethdod y streic fawr sydd yn ganolog i'r gân. Wel, hefo hynny o ragymadrodd, gadewch i ni glywed am y tro cyntaf Hwtian Cregyn. Mwynhewch. Mae'r daith i lawr y nant yn hir a'r nos yn dawel dawel. Bydd stelcian ennyd wrth bont y tŵr, wrth lyn bach diog ym Mhont y Tŵr. O dristwch oer dydd a graig, a feto ar fy nglin. Wrth lyn bach ddiog ym Mhont y Tŵr, yn cuddio ennyd wrth bont y tŵr. Er mwyn chwiorydd eraill sy'n disgwyl bob awr, yn dirion am eu gwir. Er mwyn chwiorydd eraill sy'n llwgyn ddinas, yn ddi-stwr wrth eu gwir. Ww-hw-hw, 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 ww-hw-hw. Olwg mae fy llygaid, daw'r cnawd ar ffurf dyn. A'i gam llechwraidd wrth bont y tŵr, heb edrach unwaith ar bont y tŵr. Mae tramp y traed yn curo ar y frwydr yn ddi-waed. Ond dwi'n berwyn y fydd wrth bont y tŵr, wrth lyn bach ddiog wrth bont y tŵr. Er mwyn chwiorydd eraill sy'n disgwyl bob awr. Diolch yn fawr iawn, Lisa, oedd hynny'n hyfryd. A nain bach yn fanna yn rhoi clo teilwng iawn i'r gyfres o nosweithiau Zoomunedol ar daith lle chi. Cofiwch, os da chi 'di methu unrhyw un o'r cerddi neu'r caneuon comisiwn, mae modd i gweld nhw o hyd ar dudalen Facebook Llechi Cymru Wales Slate. Cyn bo hir, bydd modd i clywed nhw fel rhan o gyfres radio ar Radio Cymru, a bydd modd gweld y fideos mae unwaith yn rhagor fel rhan o raglen arbennig ar S4C ym mis Gorffennaf. Ond 'na gyd sydd ar ôl i fi wneud rŵan wrth tynnu pethau at eu terfyn ydy diolch unwaith yn rhagor i Lisa Jên a Nain Bach am eu gwaith, a hefyd Lisa am gadw cwmni mi heno 'ma. Diolch yn fawr. Diolch hefyd i Doctor Dafydd Gwyn am ei gyfraniadau hanesyddol yn ystod yr wythnos a aeth heibio, a diolch i'n artistiaid ni i gyd, Arwel Jones yn Llanberis, Karen Owen ac Edwin Humphreys yn Nyffryn Nantlla, Llio Maddox a Dyl May yn Port, Guy Toms yn Stiniog, Manon Steffan Ros yn Abergynolwyn ac wrth gwrs heno 'ma yn Nyffryn Ogwen, Diolch i Lisa Jane Brown. Diolch hefyd i'n noddwyr ni, Cyngor Gwynedd a Chronfa Dreftadaeth y Loteri, Llenyddiaeth Cymru, Amgueddfa Cymru a Pharc Cenedlaethol Eryri. Ond, mwy na dim, diolch i chi am wrando yn ystod yr wythnos a aeth heibio. Diolch yn fawr i chi, a nos dawch.